Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saudaraku. Salam sejahtera. Saya akan membuat tutorial mesin penetas telur otomatis yang sudah saya buat beberapa minggu yang lalu. Mari. Di sini tombol on off, mari kita nyalakan. Di sini ada temperatur kontrol untuk melihat suhu di dalam ruangan ya. Untuk pemanas sendiri kita menggunakan 3 buah lampu ya. Mari kita coba tes temperatur kontrolnya. Untuk suhu di dalam ruangan pada saat ini yaitu 37,0 derajat Celcius. Untuk menaikkan suhu agar lebih cepat saya menggunakan sebuah solder. Suhu akan naik. Di suhu tertentu lampu akan padam, otomatis suhu di dalam ruangan akan turun. Agar turun lebih cepat, sensor temperatur akan saya pegang. Di suhu paling rendah yang sudah kita setting, lampu akan menyala kembali. Selanjutnya, untuk penetas telur itu sebetulnya kita kalau manual itu kita telur dibolak-balik. Nah, di sini kita sudah menggunakan sistem secara otomatis menggunakan rak rel yang bergeser ke kanan dan ke kiri ya. Kita lihat di sini. Dan untuk mengatur suhu kelembapan yang ada di dalam ruangan, kita menggunakan nanti bejana yang diisi air yang kita akan taruh di sini nanti. Nah, tujuannya apa? Agar nanti suhu di dalam ruangan tetap stabil untuk telur tersebut. Nah, dilihat sebentar, mesin akan bergeser ke kanan dan ke kiri. Nah, mesin akan bergeser. Untuk waktunya nanti kita akan set. Dari awal biasanya kita menggunakan waktu 2 jam atau mungkin 3 jam, bisa kita nanti set sesuka kita. Kalau secara umum kita menggunakan waktu itu biasanya 2 jam. Oke, ini secara keseluruhan tutorial yang saya berikan dan penetas yang sudah saya buat. Demikian, semoga bermanfaat. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudaraku.